Kajing puli nakashiti jong Paulus pakut siyaw pilamon. Ngalayo shibun kijing kemen pat kijing sutengan nakajing iye jong pi ku para jonga namarba ia kadot nur jong kiru khud la penjat thai da pi kumta las ngau shlur hau kris penchu kum ye pi panle ikabadei banle penban na kabanta kajing iye ang kham sung dei man karpat ye pi nga u Paulus nong lam ketien pat mentapan sau koi di na kabanta Kris Jisu nga karpat ye pi na kabanta kuon chonga u Onesmus yaw ba ngalakalalong ukpa hakapor paset bandi nga menshua ulalong ubamler kame pi Henry menta ulong shisha ubamantoy ye pi badyanga napa biang ye u shapi lakumba pha ye kadonut jongahi na jen dalakwa panbat ye u patnga padandup irap enga hakajaka jumpi kat banga dang sa bandi na kabanta ga gospel Henry ngam kwa manle ai klem da manjur mapi pakumta kajingles pun jumpi kanamlong kum kabombang se Henry da kamon soba jumpi hi le se na kane kadaw balai palapan klat yu na phi shipur ba phindu bla ban pediang biang yu shi junom om dei shu kum yom rau Henry kampalat ban yom rau kum yu para ba ye kum ta hanga ban kat no tam le ya phi ha ka jinglong do bat hau trai tilada phinyo yanga kum uparlong to pediang subayu kum ba phin pediang yanga adaw la le pom dei ye phi new ket ram na phi to pan ket yanga yakata ngau Paulus na thoi gani dak dala ka jong kakti pangan siu eka enai ong pama phi hiru piket ramila di hi hanga hojen ko para ngakwa banyo katuk ani kajing toy na phi hau trai to panja thaji yakadonu chonga hau Kris kaktian jong trai kajing puli na gospel bakot kat komulukas kalanong makan yo ngadkuan arpo hadu pa arpusan hakata kapor habala kali dagi parisi lano kay maublay kanwan Jesu la chupa beki kay maublay kamwan hakidak kishin ikibala panyoi lem nekin yaong pen kane hang ni katay hang tay ni hakami kay maublay kadon hapo jumpi nang tao laong halaki sinran kisingi kinwan haba piko abani iya kaway nagisngi jong khunu priyo Henry pinom yo iya ka pat ken yaong hapi pen katay hang tay na pen kani hang ni wat ya lej wat ya buod yaki namar kumba kalili katama mat kapansyaya kasid beneng na kaway kalyang siya kaway pat kalyang kumtaru unlong khunu priyo hakasngi jongu Henry uday shuwa ban siya syutom buon ki mat ba en siya kantaj hakani kapateng banriyo ka gospel jong try